Итак, продолжим. 39 урок. Ашыҡҡан арба аҡрын тәгәрәй. Ашығырға – это торопиться. Ашыҡҡан – торопящийся. Арба – повозка. Аҡрын – медленно. Тәгәрәй – катится. Тәгәрәргә – катиться. То есть торопящаяся повозка медленно катится. Ашыҡҡан арба аҡрын тәгәрәй. Бар йылға ла бер яҡҡа аҡмай. Бар йылға, йылға, река, бар есть, в данном случае переводится как все имеющиеся реки. Бер один, яҡ сторона. Бер яҡҡа в одну сторону. Аҡмай. Ағырға это значит течет, течь. Аҡмай отрицательная форма не течет, не текут. Бар йылға ла бер яҡҡа аҡмай. Не все реки текут в одну сторону. Буйына ҡарама, ҡулына ҡара. Буйына, буй – это рост. Ҡарарға – смотреть. Ҡарама – не смотри, ҡара – смотри. Ҡулына – руки. Не смотри на рост, смотри на руки. Буйына ҡарама, ҡулына ҡара. Бутҡаны май боҙмай. Бутҡа – каша, май – масло, боҙорға испортить. Боҙмай не испортит. Кашу маслом не испортишь. Бутҡаны май боҙмай. Третье упражнение. Ялғауҙарын яҙайыҡ. Ялғау – окончание. Яҙырға – писать, написать. Яҙайыҡ – давайте напишем. Төҙөүсе төҙөй. Строитель строит. Һатыусы һата. Продавец продает. Йырсы йырлай. Певец поет. Бейеүсе бейей. Танцор танцует. Яҙыусы яҙа. Писатель пишет. Тәрбиәсе тәрбиәләй. Воспитатель воспитывает. Марат гитара уйнай. Марат играет на гитаре. Балалар туп уйнай. Дети играют с мячом. Уҡытыусы уҡыта. Учитель учит. Уҡыусы уҡый. Ученик учится. Или читает, да, уҡырға. Тегенсе тегә. Портной шьет. Игенсе иген игә. Игенсе – земледелец, иген – зерно, игә – заниматься земледелием, хлебопашеством. Игенсе, иген, игә. Земледелец занимается хлебопашеством. Көрәшсе, көрәшә. Борец борется. Көрәшергә, бороться. Шофер машина йөрөтә. Шофер водит машину. Ашнаҡсы бешерә. Ашнаҡсы повар, бешерә готовит. Повар готовит. Ашнаҡсы бешерә. Врач дауалай. Врач лечит. Спасибо. До свидания.